Wel, thema neges bore yma ydy am beth dyn ni yn enwog. Neu, o gyfieithu'r peth mewn i Gymraeg cyfoes, be da ni am? Be da ni am? Nawr, mae yn chydig bach o ystrydeb dweud fod chi'n gallu nodweddu rhai pobl wrth rhai nodweddion penodol, a maen nhw'n dweud bod hyn yn wir am rhai cenhedloedd. Nawr, yn sensitif iawn, dwi'n ymwybodol fod na rai Almaenwyr yn ymplith ni heddiw gyda un annwyl iawn yn ystod reit o'mlaen i rwan. Ond maen nhw'n dweud, ac ystrydeb yn unig ydy hyn wrth gwrs, bod Almaenwyr yn bobl effeithiol sy'n hoffi rheolau. Ydy hynna wir, Tora? Ydy. Reit, oce, wel dydy hwnna ddim yn ystrydeb. Maen nhw'n dweud bod Ffrancwyr, a mi ydw i o dras Ffrengig, felly fedra i ddeud hyn, maen nhw'n dweud bod Ffrancwyr yn ramantus, ond hefyd yn arrogant iawn. Americanwyr ar y llaw arall yn bobl hyderus a chydig bach Rhys Llwyd. Eidalwyr yn angerddol, ond yn gwbl ddidrefn. Ac wrth gwrs, ni'r Cymru yn bobl hiraethus, ond yn emotionally dysfunctional. Dyna rai ystrydebau, stereotypes falle, ynglyn â gwahanol bobl. Ond wrth gwrs, pan da ni'n edrych ar y peth yn fanylach, da ni'n gweld fod y stereotype yn torri lawr yn sydyn iawn yn dydyn. Ond da ni yn gyfarwydd o leia gyda'r syniad fod yna rai nodweddion yn amlwg mewn rhai pobl. A mae'r nodweddion hynny yn datgelu rhywbeth o'i stori nhw, yn dweud rhywbeth ynglyn â'i blaenoriaethau nhw, yn deud rhywbeth ynglyn â'i gwerthoedd nhw. Nawr, os ydy hyn yn wir am deuluoedd, os ydy hyn yn wir am genhedloedd, wel, dyle fe sicr fod yn wir amdano ni Gristnogion. Dyle fe sicr fod yn wir amdano ni fel eglwys. Fe ddyle fe fod yn amlwg am be da ni'n enwog, neu be da ni am. Be sy'n yn y nodweddu ni. Ac yn yr adnodau sydd wedi rhoi i ni bore yma, mae Iesu yn dweutho ni am be ddylen ni fod yn enwog. Adnodau 34 a 35 eto. Dwi'n rhoi gorchymyn newydd i chi. Carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu'ch gilydd yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n ddilynwyr i mi, am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Neu o arall eirio'r adnodau yma. Dyma ddyle nodweddu bywyd y Cristion a'r eglwys. Yn bod ni yn cael yn adnabod am yn cariad i'n gilydd, dyna mae Iesu'n benodol yn siarad amdano, ond cariad, dyna ddyle nodweddu. Nid bod ni'n ramantaidd, nid bod ni'n effeithiol, nid bod ni'n ddidrefn, bod y pethau yna i gyd yn wir amdano ni hefyd, yn dydy. Cariad ddyle nodweddu ni fel Cristnogion ac eglwys. Yn cofio be ganodd y Beatles? All you need is love. Wel, am yn ail gan y Beatles yn sôn am gariad. Wel, cyn i ni ddechrau ddawnsio mewn cylch gyda'n gilydd yn canu am gariad, gadewch i ni graffu rhywfaint fwy ar eiriau Iesu fan hyn. Fe ddylen ni gael yn adnabod am gariad radical ac nid geiriau gwag. Nawr, da ni'n byw mewn byd yn anffodus sydd wedi i bolareiddio. A mewn byd sydd wedi bolareiddio, mae Cristnogion a'r eglwys yn anffodus yn llawer i aml yn cael yn adnabod am yr hyn da ni yn ei erbyn yn hytrach na'r hyn da ni o blaid, yr hyn da ni am. Ond mae Iesu'n glir iawn yn yr adnodau yma, dylen ni gael yn adnabod am yn cariad.
A nid jyst cariad fel syniad sentimentalaidd, neis, cwsi a cydlu sydd fan hyn. Ond math penodol o gariad. Cariad hunan aberthol. Cariad sydd i weld yn fwyaf clir y mywyd ac aberth Iesu Grist ei hun. Achos mae'r gair cariad rhywsut wedi cochi ddyfnder a'i rym yn yn iaith bob dydd ni, yn dydy. Hynny yw, mae rhai ohonoch chi'n ymwybodol falle yn y Beibl, mi oedd sawl gair gwahanol yn sôn am wahanol fathau o gariad. Yn yr Hebraeg, yn yr Hen Testament, ac yn y Groeg yn y Testament Newydd. Ond maen nhw gyd wedi cael eu sgwasio at ei gilydd yn yr un gair Cymraeg yma sydd gyda ni, cariad. Dwi'n deud mod i yn caru menna o'r hogia. Ond wedyn, 5 munud wedyn, a ddim mod i'n caru pizza. Wel, dydy o ddim yr un math o gariad na di. Mae Iesu'n siarad am gariad penodol yma. Cariad sydd yn costio. Cariad hunan aberthol. Felly wrth i ni heddiw yn ystod wythnos Cymr Cristnogol feddwl am beth mae o'n ei olygu i ni fyw bywyd o gariad a dangos cariad. Mae angen iddo fod yn gariad radical sydd yn costio rhywbeth. Mae angen iddo fod yn gariad sydd yn rhoi rhywbeth o'n ni'n hunain i ffwrdd mwyn bendithio eraill. Pam? Achos dyna'r math o gariad da ni'n gweld y mywyd ag aberth Iesu Grist. Felly dyna yw'r her cyntaf. Ydyn ni yn cael y nodweddu? Ydy pobl yn adnabod ni fel Cristnogion a fel eglwys fel pobl cariad? Ac ydy dangos y cariad yna'n costio rhywbeth i ni? Ydyn ni'n ymarfer yn ffydd mewn ffordd sydd yn costio rhywbeth i ni? Nawr, yr ail beth sy'n codi o'r testun yw y dylen ni gael yn hadnabod am ein cyfeillgarwch nid dim ond ein cred neu'n ffydd. Hynny yw, ddylen ni gael yn adnabod am y ffordd da ni'n trin pobl, nid jyst am beth da ni yn ei gredu. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn sylweddoli bod Iesu yn siarad fan hyn, nid jyst gyda'r unigolyn, ond gyda y bobl, gyda'r eglwys, gyda'r Cristnogion fel rhywbeth cymunedol. Achos mae yna duedd yn does i ni feddwl am Gristnogaeth fel dim ond rhywbeth unigolyddol, rhywbeth personol, fel fi a Iesu, Iesu a fi, da ni mets a dyna ni. Na. Ffydd i ni fyw efo'n gilydd mewn cymuned, mewn eglwys ydy'r ffydd Gristnogol. A fe ddylen ni gael y nodweddu, ddim jyst am yr hyn da ni'n ei gredu, ond y ffordd da ni'n byw bywyd efo'n gilydd, a ffordd da ni'n dangos cariad ymarferol i bobl eraill. Mae credu y pethau iawn ynglyn â Duw, Iesu a'r Beibl i gyd yn bwysig ac yn sylfaen da i'n ffydd. Ond fydd eglwys sydd yn enwog am ei ffydd, ond yn bryn mewn cariad, ddim yn gallu adlewyrchu cariad Iesu yn y byd. A da ni'n byw mewn byd toredig yn dydyn. A mae e'n amlygu hun mewn sawl ffordd yn bywydau toredig ni, yn yr rhwygiadau, mewn cymdeithas yn gwlad ni, ac hefyd mewn sefyllfaoedd difrifol fel y clywson ni amdano yn Guatemala. Mae'r byd yma, nid ni'n angen clywed am yn ffydd ni, ond maen nhw angen i weld ar waith yn y ffordd da ni yn byw. Nawr, mae gennau stori i rannu wrth basio, a mae hwn yn stori chydig bach yn rhyfedd falle i glyw rhai. Ond na i rannu fe, oherwydd dwi'n meddwl bod o'n neges o anogaeth a her i ni fel Cristnogion yng Nghaernarfon ar hyn o bryd. Dros y Pasg, nath rhai ohono ni gyfarfod hen ffrind i ni yma yng Nghaersalem. Rhywun oedd arfer bod yn un o'r arweinwyr yma, a rhywun nath symud i ffwrdd i ddilyn gweinidogaeth wahanol. A fe gath hi freuddwyd.
Ac yn y freuddwyd yma, oedd hi yma yn y capel yng Nghaersalem, oedd y capel yn weddol llawn, ac oedd hi'n ista fyny fyna. Dyna lle oedd hi'n ista yn y freuddwyd, meddai hi. A wedyn oedd hi'n edrych lawr ar y ffrynt fan hyn, a doedd neb yn y pwlpid, doedd dim band wedi gosod i trygareddau. Hynny yw, oedd y capel yn foel. Doedd dim sioe yn digwydd yna. Ond y gair nath Duw roid iddi yn y freuddwyd yma oedd cyfeillgarwch. A'i dehongliad hi o'r freuddwyd fel oedd hi'n rhannu fe gyda ni, oedd yn herio ni i gofio, bod pregethu yn iawn yn ei le, a fysa chi'n disgwyl i fi fel pregethwr ddeud hynny, ac bod cael addoliad dyrchafol, boed hynna gyda'r organ neu gyda'r band, eto yn bwysig yn ei le. Di'r pethau yna dda i ddim byd, ond i bai y byddwn ni fel pobl Crist yn cael yn adnabod am yn cyfeillgarwch. Am bobl sy'n byw allan yn ffydd, yn y ffordd da ni'n trin pobl, yn y ffordd da ni'n trin yn gilydd. Ac yn benodol oedd y ffrind yma'n herio ni fel Cristnogion yma yng Nghaernarfon i weld bod dyfodol yr eglwys, fod y twf y mywyd eglwys Iesu Grist yn gwlad ni heddiw, yn gorfod cael ei adeiladu ar sail cyfeillgarwch. Nawr, dwi'n yn siŵr os ydy Duw yn siarad gyda chi mewn breuddwydion felly. Mae o wedi dod i'n mhrofiad i un neu ddau o weithiau. Be fydda i'n trio wneud bob tro wedyn ydy troi at y Beibl er mwyn gweld os oes na rhyw adnod neu rhywbeth yn gallu cadarnhau y gair. Ac wrth i fi droi at yr adnodau yma sydd gyda ni heddiw, o'n i'n teimlo bod yr adnodau yma yn cadarnhau y peth. Sef y dylen ni cael yn adnabod am yn cariad. Dylen ni gael yn adnabod am y ffordd da ni yn caru ac yn trin pobl. So at y trydydd pwynt ar pwynt ola. Fe ddylen ni fod yn enwog am dystiolaeth hyderus nid ffydd breifat. Achos mae'n bwysig sylwi fod Iesu'n sôn fan hyn y dylen ni cael y nodweddu gan gariad, a fe ddyle fe fod yn rhywbeth cyhoeddus. Bod pobl yn gwybod hynny. Bod pobl yn gwybod am be da ni am. Be di'n priorities ni. Bod ni yn bobl sy'n o blaid cariad a cyfeillgarwch a heilioni. Nawr, mewn chydig wythnosau, mae gyda ni fedydd yma. A dwi bob tro'n disgwyl mlaen i wasanaeth bedydd. I chi sy'n heb fod i wasanaeth bedydd yma, coeliwch neu beidio. Mae yna bwll mawr dan y llwyfan fan hyn. Mae hwn i gyd yn rolio nôl, ac mae yna bwll mawr fan hyn. Mae gennym ni fedydd mewn chydig wythnosau. Dwi'n disgwyl mlaen yn fawr i hynny. Nawr, dwi wedi cael y fraint o fedyddio llondwrn o bobl yma dros y blynyddoedd ers dod yn weinidog. Ac yn ôl yn traddodiad ni, mae disgwyl bod rhywun yn rhannu gair o dystiolaeth cyn bod nhw'n cael ei bedyddio. Deud rhywbeth ynglyn â'i taith ffydd. A dwi'n eistedd fyna yn disgwyl bob tro, unrhyw funud rwan, maen nhw'n mynd i ddeud mae pregethu Rhys Llwyd nath i harwain nhw at y ffydd grisiogol. Dwi'n eistedd yna bob tro yn disgwyl am y foment yna. Ond da chi'n gwybod be? Dio byth yn dod. O'r holl bobl, mwncis, dwi wedi cael y fraint o fedyddio yma dros blynyddoedd. Does dim un ohonyn nhw wedi deud fod fy mhregethu i wedi chwarae rhan allweddol yn ei taith ffydd. Ond, mae pob un wedi dweud bod heilioni, cariad neu cyfeillgarwch ffrind i nhw sy'n dilyn Iesu Grist wedi bod yn rhan bwysig o'i taith ffydd. A mae hwnna'n bwysig, dydy, ac yn rhywbeth y dylen ni gyd fyfyrio arno fo. A fel dwi'n dweud, mae pregethu, mae siarad am y ffydd yn iawn ac yn bwysig yn ei le. Ond heb gariad, dwi'n ddim byd. Heb bod ni'n dangos yn y ffordd da ni'n trin pobl a byw yn bywydau, dwi'n ddim byd.
Fe ddwedodd Dietrich Bonhoeffer, dyfyniad enwog, "Your life as a Christian should make non-believers question their disbelief in God." A chi air heriol ynddo. Ydy'r ffordd da ni fel unigolion, fel eglwysi a fel cymuned o bobl Iesu gyda'n gilydd, ydy o yn adlewyrchu cariad, heilioni a cyfeillgarwch Iesu i fyd toredig o'n cwmpas ni. Dwi'n rhoi gorchymyn newydd i chi, medda Iesu, carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu'ch gilydd yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut fydd pawb yn gwybod eich bod chi'n dilynwyr i mi, am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Felly, ffrindiau, yng ngoleuni cariad a berthol Iesu, ac yn arbennig heddiw a hithen wythnos cymorth Cristnogol, da ni yn cael galwad, da ni'n cael comisiwn i fyw yn bywydau personol ac i lunio yn diwylliant a'n gwerthoedd ni fel eglwysi mewn ffordd lle ni ddim yn cael yn adnabod am unrhyw beth heblaw am bobl sy'n adlewyrchu cariad Crist yn y byd. Ac un o'r ffyrdd da ni'n cael wneud hynny ydy dangos yn cariad a'n tosturi ni i bobl sy'n llai ffodus na ni, cefnogi gwaith mudiadau fel cymorth Cristnogol. Mae hwnna yn un ffordd ymarferol iawn da ni'n gallu meddwl amdano wythnos hyn. Ond mae e'n dechrau yn ein calonnau ni, yn dydy. Yn bod ni yn cyflwyno'n hunain i'r arglwydd i fyw bywyd o gariad hunain a berthol fel y gwelon ni yn gyntaf yn ei fywyd perffaith e. Gawn ni blygu pen mewn gweddi eto. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti wneud gwaith newydd yn ein calonnau ni gyd bore yma. Helpa ni i gyflwyno'n hunain o'r newydd i ti. Helpa ni i gael yn hadnabod am gariad radical, nid geiriau gwag. Helpa ni gael yn hadnabod am ein cyfeillgarwch, nid dim ond ein cred. A helpa ni fod yn enwog am yn heilioni, nid ffydd breifat da ni'n cadw i ni'n hunain. O Dduw Dad, da ni'n cyflwyno dy eglwys di yma yng Nghaernarfon, trwy'n gwlad a trwy'r byd bore yma. Yn arbennig, da ni'n meddwl am Gristnogion sy'n cyfarfod dan gysgod a sŵn rhyfel bore yma. Da ni'n meddwl am y cymunedau hynny yn Guatemala, o Dduw Dad, sy'n gorfod byw gyda sgil effaith y ffordd da ni wedi dinistrio dy greadigaeth perffaith di o Dduw Dad. O Dduw Dad, anfon yr ysbryd glân i ni fel unigolion ac eglwys i fod yn bobl sy'n nid yn cael yn nodweddu am yr hyn da ni yn ei erbyn, nid yn cael yn nodweddu am yn enw a'n traddodiadau, ond i ni gael yn nodweddu am yn cyfeillgarwch. A drwy hynna, y gwneud i unwaith eto ddefnyddio dy eglwys i fod yn draed a dwylo i dy deyrnas di yn y byd. Yn enw Iesu. Amen.